Thandaze. Nkosi siphathe ngetafula. Kristu siphathe ngetafula. Nkosi siphathe ngetafula, Nkosi sibonise inceba yakho. Usiphe usindiso lwakho. Nkosi sindisa abaphathi bethu. Usiphe inceba sakubizela kuwe. Phathisa abafundisi bakho ngobulungisa. Ubafundisa abantu bakho banyulileyo. Nkosi sindisa abantu bakho. Usikelele ilifa lakho. Uxolo Nkosi ngelethu ixesha. Nokuba kungekho wumbi osilwelayo nguwe kuphela Thixo. Thixo sicokisa iintliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Ungamsusi kuthi umoya oyingcwele wakho. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkolisano. Ubuthi ubomi bethu bungunaphakade bubekho ngokwazi wena nkonzo lukhuleko kanye. Uze usiwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Size sithi siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje. Singoyika amandla abo basukuba beyimpi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen. Amen, amen. Thixo namandla onke ngunaphakade kuphela wenza imimangaliso emikhulu. Hlisela bonke abafundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla bawaphetheyo. Moya ophilisayo ufefe lwakho ukuze kuthi bakukholise ngokwenene. Umane ubahlisele umbetho wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi, yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen. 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 Thixo mdali nomlololozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngolulamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho lulondolozayo, ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe, ukuba ihlale ngethamsanqa, izikhokhelo iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokhelelwe endleleni yenyaniso, bebamba inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho, wena yise wabo bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Ngakumbi kwabo bafuna basithathanise. Into embi eyenzekayo eSouth Africa kobu bomi siphila kubo, kulahleka abantu kwaye kulahleka iintsana kuphela ngoku, kodwa umntu omdala suka lahleke. Iphela iveki umntu engafumaneki, athi xa ebhaqwa abhaqwe edunduluzile umzimba wakhe, ubomi besebungekho emzimbeni. Ukufa ngoku konyuke ngendlu, veki na veki sizigigaba ngezigigaba. Sister Boy, ndicela uthandaze, ucele kuThixo, ucele uxolo uba kukona kwethu.